warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus sè rabu Kiai Haji Ahmad Basyir, Kiai Damsid Kafrawi, jhughânan sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru atè sè hadir è dhâlem kasempatan sore samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Nyai Asia, èngghi, Hasia, mènangka rajhi dhâri Hadrat almarhum Kiai Haji Mas'udi, sè molja pejabat pemerintah sè hadir, wabil khusus Kepala Dhisa Longos, èngghi, sareng Kepala Dhisa Grujugan, yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Sumenep. Alhamdulillah, beliau jhughân rabu bân beliau adalah alumni. Sè molja Ketua Panitia peringatan haul dhâri almarhum Kiai Haji Mas'udi, Kiai Makki. Sè molja Ketua Ikatan Alumni Musholla ka'dinto, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, sè masya Allah, tingkat kehadirannya sangat luar biasa, mator sakalangkong. Dhâbuna Kiai Haji Sir Muhammad Rabbani Ilzam Mubarak, mènabi pangajiân rata-rata ca'èpon kodhu ngangghuy surat undangan. Dhâddhi mènabi ta' ngangghuy undangan, usaha pasabbhâr sambi dântè'-dântè'. Ternyata alhamdulillah, sè tè'-dântè' hadir sadhâjâ. Sakalangkong. Mandhâr ajunan sehat sadhâjâ. Mandhâr barokah. Bân malar moghâ ngaollèya sir kaberkadhân nur cahaya ilmu dhâri almarhum Kiai Haji Mas'udi. To the point. Malè ta' osa pertama, pertama, kedua, kedua. Ghuru ngajhi, ghuru atè, ka'dinto adalah murabbi ruhina. Sè nonton rohani bhâdhân kaulâ bân ajunan. Karena terus terang, Bapa', Ebhu, sè akadhiyâ ampon kaulâ ajunan ngaghâli, manossa ka'dinto èakonè napa bhunten terdiri dari dua unsur. Bâdâ unsur jasad, bâdâ unsur roh. Èngghi? Unsur jasad ka'dinto para tarètan, ghâlânon, ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ bân ajunan jangan terlalu konsentrasi kepada unsur jasad. Mengapa? Karena unsur jasad ka'dinto pemilik akhirnya adalah ola'. Ola'. Kan manossa ka'dinto èbâgi sapertello' kalè tello'. Sapertello' bhâkal abâli ka bhâdhân, amal nyamana. Sapertello' abâli ka Allah, nyamana roh. Sapertello' ka'dinto bhâkal èkakan ola', ta' osa kobâtèr, pagghun èghu'-ghângghu. Napa? Bhâdhân. Jasad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu mènabi terlalu mèkkèr jasad, bhâdhân, fisik, èpèkkèr ghânèka malolo, ghânto rogi. Kecuali kèng èangghuy ibadah. Mènabi èangghuy ibadah, berarti bhâdhân ka'dinto èsambi rohani. Bilâ ampon èsambi rohani, berarti bhâdhân ka'dinto èpabâliyâ ka Allah. Bilâ èpabâliyâ ka Allah, èator sareng Allah, ditempatkan neng sèttong kennengngan sè luar biasa. Kong-langkong, kong-langkong, ghâlânon, makè ola' malarat sè ngakana. Conto, orèng hafal Qur'an. Orèng hafal Qur'an ka'dinto jhâ' pon jamin bhâdhânna ka'dinto ta' kèra èkakan ola'. Karna bhâdhânna èpabâli ka Allah lèbât Qur'an. Conto, orèng sè lebur adzan bâdâ è masjid. Dhâddhi so-lesso, sampèyan mah ngoca', "Napa jhâ' ghun adzan, jhâ' pa'-napa'an, bâ'-abâ'ân segghut ta' dâpa' ka masjid." Bâ'-abâ'ân ka'dinto mingguwân mon ka masjid, bân Jum'at. Bhender? Bhender? Bân Jum'at. Padahal solat ka'dinto bânnè solat Jum'at malolo. Bâdâ lèma bâkto. Iyâ, buktèna para rabu ajunan mènabi dâpa' ka Mekkah Madinah, sè èkarebbhu' padahal solat è Masjidil Haram. Arebbhu' solat è Masjid Nabawi. Dâpa' ka Longos bân ka Grujugan, arebbhu' solat è roma. Jelas? Tokang adzan, muadzin. Muadzin ka'dinto para rabu, orèng sè malolo èrahmatè bân Allah. Sampè' ka'dinto diibaratkan orèng ka'dinto mon adzan jhâ' pon ètegghu'. Ka'dintona ka'dinto, sèrana ka'dinto ètegghu' jhâ' pon bân Allah. Muadzin. Karena dia yang menjadi wakil Allah untuk memanggil. "Ayo, ayo, ayo, sè ngadhep ka Allah." Anap? Laporan. Sebagai apa? Tanda terima kasih kita kepada Allah karena kita telah diberi nikmat luar biasa oleh Allah. Pon, ghi? Sèra polè? Orèng matè syahid. Orèng sè sèdhâ syahid, ka'dinto jaminna ta' èkakan bân ola'. Sèra polè? Orèng sè cintana luar biasa dâ' ka Nabi Muhammad, pas lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sè anyama apoy ka'dinto ta' nyeddhing dâ' ka orèng sè atèna ka'dinto bâdâ cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Tana ta' bângal maancor bhâdhân sè è atèna ka'dinto bâdâ cinta dâ' ka Nabi Muhammad. "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tublihi." Tubuh yang dalam hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad, demi Allah, tanah itu tidak akan berani untuk menghancurkan tubuh itu dalam kuburan. Termasuk itu. Termasuk. Ayo, neng, jhâ' maso' ka kamma. Termasuk ke kriteria-kriteria yang sudah disebut barusan. Amin ya rabbal alamin. Saya ulang. Jadi kita ka'dinto mènabi terlalu berpikir tentang masalah jasadi, unsur tubuh, ka'dinto akhirnya kembalinya ka ola. Tapè mènabi bhâdhân ka'dinto ètonton pas noro' rohani, pas abâlina ka Allah, ya abâli ka kennengngan sè saè. Alhamdulillah. Sèra sè tokang tonton panèka adalah orang yang mengenalkan kepada Allah. Pasèra? Murabbi ruhina, èngghi ka'dinto ghuru atè kaulâ ajunan, ghuru sasembhâ'ân kaulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto ghuru alif kaulâ bân ajunan, ghuru katthok kaulâ bân ajunan, ghuru ngajhi kaulâ bân ajunan, ghuru tolang kaulâ bân ajunan, è ka'dinto adalah almarhum Kiai Haji Mas'udi. Apa sih kelebihan guru ngaji itu? Ya, ya. Sèttong. Guru ngaji nèko matè èjamin salamet neng akhèrat. Jhâ' rèng ka'dinto sè èajhâri na'-kana' kènè'. Orèng nèka ca'èpon mènabi lebur ka na'-kana' kènè', rata-rata, rata-rata orèng lebur ka na'-kana' kènè', na'-kana' but-lembut nèka. Ka'dinto para rabu mènabi lebur ka na'-kana' kènè', ca'èpon bhâkal èpamaso'a ka Darul Faroh. Darul Faroh ka'dinto ca'èpon sèttong kennengngan sè luar biasa è sowarghâ. "La yadkhuluha illa man yufarrihus sibyan." Tidak akan pernah masuk kecuali orèng sè pernah mabhunga, lebur mabhunga na'-kana' kènè'. Èngghi kèyaè, kèyaè ghuru ngajhi. Mon ghuru pesantren, jâ-rajâ, pon. Jâ-rajâ. La tao lebur ka santrè binè', ro. Èngghi, kan? La tao lebur ka santrè binè', koro napso dâ' la dut-jeddudân. Ya, can istilana na'-kana' compo', napso la dâpa' ka bun-embunan, koro ampon. Mon ghi' na'-kana' kènè' kan ghi' ta' tao napa, koro. Kor sè penting pentol bâdâ, sempol bâdâ, es teh bâdâ, sango bâdâ, selesai. Kan damai amoso bân na'-kana' nèka. Pas lebur, èlatènè na'-kana'. Ternyata almarhum Ki Mas'udi ka'dinto, na'-kana' kènto atèna èpossa'è iman bân Islam. Allah. Tapè ghulâ ta' mator ihsan. Ihsan itu proses dari iman bân Islam. Samponna cè' semma'na ka Allah, wah, buru tombu ihsan. Ihsan nè bânnè pas tombu langsung dut, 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 pas langsung ihsan. Mon nyamana Muhammad Ihsan, bâdâ. Bâdâ. Mon bâdâ orèng anyama Muhammad Ihsan, bâdâ. Kèng mon langsung ollè ihsan, malarat. Napa ihsanna? "An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Bâ'na jârèya nyembâ ka Allah seakan-akan bâ'na jârèya ngoladhi ka Allah. Nèka mon tanpa proses ta' bisa, Ka'. Na'-kana' kènè' ta' wah langsung, Ka'. Jhâ' ghulâ la towa nga' nèka ghi' ta' bisa. Abhâjâng ghi' nor-nyalamor. Ta' onèng mon sampèyan rèng semma' ka Allah, laèn, nah. Langsung, "Allahu Akbar." Brek, langsung, Pak. Tao jhâ' langsung bârâmma. Orèng ihsan ka'dinto nalèka, "Allahu Akbar." Ka'dissa pas tadâ' sè pandeng angèng Allah. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Atè kènto hadir, bhâdhân nèka neng-enneng, sambungan luar biasa, setrum luar biasa. Nèka butuh proses. Tidak bisa bim salam bim abakadabra. Bânnè pas sep langsung hoso'. Dimma? Ta' kèra mangghi. Makè sampèyan nèka bu-ibu. Apa, apa polè bu-ibu? Malarat. Allahu Akbar. Ondhem. Duh, sassa'an. Bârâmma rèya mon pas ojhân. Parèsè', cratak-cratak, aduh, jhân lekkas apa, jhân? La temmo la tahiyat. La ta' ètemmo jhâ' tahiyat pertama, tahiyat kedua, la temmo la, la temmo, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Terus burka. Mon parlo, mon teppa' ka orèng sè cè' ta' sambung, raka'at kedua, abhâjâng dhuhur, terus ambu. Bhender? Tarèng ngako. Ngako, ko. Anapa? Tako' becca. Dhâddhi sè la becca paghi' usaha sassa polè. Pas, waduh, sia-sia ko' molè ghellâ'. Berrâ' la, kar, berrâ'. Jadi, ka'dinto èsè'èn sareng kèyaè. Èsè'èn apa? Diperkenalkan kepada Allah. Diperkenalkan kepada Nabi Muhammad. Dihafalkan nama-nama nabi. Dihafalkan nama-nama rasul. Dihafalkan nama-nama malaikat. Diberitahu akan ada hari kiamat. Diberitahu akan ada amal pertanggungjawaban, ghu'-lagghu' ka'dinto, mempertanggungjawabkan amal. Ghi nga' nèka, mon. Diperlihatkan, diperkenalkan ghu'-lagghu' bâdâ barzakh. Diperkenalkan, wah, macem-macem. Ka'dinto para rabu. Kemudian diajarkan, dâ' iyâ carana bhâjâng. Dâ' iyâ carana powasa. Ètonton bân niyat-niyatta. Dâ' iyâ carana wudu. Ghu'-lagghu' mon hajji nga' rèya. Diperkenalkan. Terus begitu. Berarti yang memperkenalkan kita pertama kali kepada Allah adalah murabbi ruhina, adalah penuntun rohani kita. Èngghi ka'dinto ghuru ngajhi. Mangkana mangkèn nèka, almarhum makè ta' andi' pottra. Secara biologis beliau tidak punya putra. Tapè pottrana bânnya'. Napa? Putra ideologis. Putra ideologi. Maksodda kadhi ponapa? Trè-santrè sè bâdâ ka'dinto pottrana. Kè Maki ka'dinto aghâdhuwân langghâr, morok, bâdâ madrasana. Èkèrèm ka Kè Masudi. Èkèrèm ka Kè Masudi. Ghânjhârânna. Ta' osa ka bâdâ. Dewan. Ka'dinto para rabu aberri' kabhâghusân long-nolongè orèng. Èkèrèm ka Kè Masudi. Karena ini adalah putra ideologis. Tapi bukan, walaupun bukan putra biologis. Jhâ' kobâtèr. Mangkana panjhennengngan mènabi masalah urusan pottra, dhâng-kadhâng pèlakan putra ideologis tèmbhâng sè biologis. Empèyan andi' ana', pèlakan sè ana' morèd-morèd, ghuru tèmbhâng ana'na dhibi'. Kadhâng ana'na dhibi' ta' èjâwâb. Betul? Pottrana dhibi' ta' èjâwâb, kan? Èjâwâb kenapana? Sertifikat. BPKB. Roma sè èjhuwâlâ. Ghâruwa biyasa. Kèng mon santrè para rabu, santrè ghuru kadhâng lebbi èjâwâb katèmbhâng pottrana dhibi'. Ka'dinto sè berrâ' para tarètan. Mangkana kaulâ bân ajunan ngèrèng neng dâlem atè harus berharap-harap cemas. Ana' ka'dinto nalèkana abâ' sobung omor, malar moghâ bisa menjadi pelanjut tongkat estafet perjuangan kita. Amin ya rabbal alamin. Ikuti cerita berikut ini. Dulu, arè bânta dulu, padâ ta' kajâpo. Kèng omma tao rèya. Dulu, ada seorang ulama besar ditanyakan oleh seseorang, "Mengapa setiap orang itu kok cinta kepada anak?" Cinta jhâ' cinta ka ana'? Dâri sakèng cintana sampèyan tadâ' lem jherrâ ngandung. Dâri cintana ka ana', bâbinè' adâ' rèng jherrâ ngandung. Mon ghulâ ta' matora, dâri cintana ka ana', eppa' adâ' ghellem jherrâ aghâbây ana', enten. Mon bapa', ghulâ ta' mator nga' nèka. Mon bapa' nèka kan ghun man-nyaman malolo rè kan ghun. Arèya rè, arè. Bâgiyân bâddhâ-bâddhâ rè. Bâgiyân wadah-wadah. Ya kan bâddhâ nèka kan. Rahim itu kan bâddhâ. Rahim itu bâddhâ. Mon bâgiyân pengisi-pengisi rè. Ah. Saporana nèka padâ lakè' nèka. Sampèyan nèka bâgiyân bâddhâ san lahèr, Pak, ghun sè bâgiyân pengisi ko'-roko'an. Sè binè' è dâlem, dik-mandellik. Buka satu, buka dua, buka tiga, sampè' buka bârâmpa, ro? 10. Apa dâlâ 11? Leddhu mon 11. 11 la kan. Enjâ' kok ta' tao, enjâ'. 10 mèrè, 10, ra. Ma' dâlâ buka 11. Ah, è lèbâtna apa mon buka 11? Buka 10 ghi. Buka satu, buka dua, buka tiga, buka empat. Sè lakè' ko-roko'an è lowar. Sampèyan ma' bâdâ kanto, Ka'? Embu' kèya lahèr. Pas. Engko' SMP dulu. Enjâ' mon besti jadi kana. Aroko. Pas ngoca' sè nèka sè kaka'. Engko' sossa, engko'. Ma' bâdâ sossa sako' roko'. Orèng sossa nè nga' nèka mon orèng sossa nè. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aro duwân rèng sossa. Roko'. Bagian tokang ngèsèr, ya. Ya, iyâ, ra. Dâjâ nèng. Sè lucu polè bâdâ. Saporana kan sè lucu. Èssè'è, ngeddhu, 7 bulân èsalamettè, kèyaè èonjhâng, èpamaca sorat Yasin, èpamaca sorat Yusuf, èpamaca sorat Maryam, sè mangandung ko'-roko'an. Nah, bâ' tanya'aghi, "Ma' ko'-roko'an?" Jhâ' la bâdâ kèyaè, nah. Tempowan kèyaè. Anapa ibu nèka, lho? Ma' cintanya luar biasa kepada anak. Ternyata jawabannya beliau itu unik, kayak masuk akal. Apa katanya? Mengapa semua manusia itu cinta kepada anak? Karena jawabannya satu, karena tidak ada ceritanya manusia itu ingin cepat mati. Apa hubungannya? Tidak ada ceritanya manusia ingin cepat mati. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan orèng longos panèka adâ' carètana kabhuru sè matèya, lerres. Terro lanjhâng omor malolo, jhâ' makè songkan mon èsapot, ghi' èkowa ghi', dhâr ghi' lanjhâng patobhâdhân. Bânnè dhâr dhuli matè kaulâ ghi' adâ'. Dhâr ghi' lanjhâng patobhâdhân. Dhâddhi adâ' carètana manossa ka'ènto kabhuru matè. Loh, apa sih kaitannya? Nah, ketika dia menginginkan hidup lama di dunia, kemudian mereka itu paham bahwa itu tidak akan pernah terjadi hidup lama karena kita punya, napa? Punya ikatan kontrak. Kontrak kita hanya 60, 70. Mon dâpa'. Jhâ' 50 la ètolong mangkèn. Kaulâ andi' kanca, ollè samènggu nèka la wafat. Persis omor bân kaulâ. Tolong, pon. Ngètèk kaulâ. Sènga' ngallè kangko rè marèna. Ngghi, wah, ghun karè bhuton sengir-sengir, adu, man. Kiai Haji Muhammad Musleh Adnan. Lalu di budin, bah, ya, dan, bah, bâdâ tolèsan polè. ALM. Almarhum. Di budin, bah, èghâbâyyaghi TikTok RIP. RIP. Kematian. Ya Allah. Titel tertinggi itu, almarhum. Bânnè profesor, almarhum. Wis, ngghi kan? Ngghi, pon. Karena itu ndak mungkin loh kita hidup selamanya. Mangkana, Jan, karena ndak mungkin hidup selamanya, mereka itu kemudian punya keinginan, ini harus ada yang melanjutkan. Sèra mon ta' ngènè, ana'. Mon ta' ana', lagghu'-lagghu' kompoy. Betul? Nah, mangkèn nèka kaulâ sè matorraghi ka panjhennengngan, kadhi ponapa kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sebagai alumni mosolla ka'dinto, mosolla ponapa ghi? Tahajuddin. Ke Tahajuddin ka'dinto, mosolla Tahajuddin, sebagai alumni mosolla Tahajuddin, mon kaulâ bân ajunan ingin berbuat baik kepada almarhum, almarhum sudah tidak butuh uang. Almarhum sudah tidak butuh jabatan. Belas kasih kita kepada almarhum apa? Ayo perbaiki kelakuan kaulâ bân ajunan, sè ka'imma ghânjhârânna bhâkal èkèrèm ka almarhum. Bhâkal èkèrèm ka almarhum. Napa polè nèka alumni sudah punya komitmen. Apa komitmennya? Katanya, telepon Pak Klepon bân bulân, ya, Pak. Bân bulân sè ka ka'antowa, malè enga' jhâ' ka'anto mosollana. Ngghi, ngghi. Masya Allah. Luar biasa alumni ini, ya. Èngghi bân bulân ka'anto malè enga' jhâ' ka'anto mosollana. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' enga' ka sala-sala. Hah? Ta' enga' ka sala-sala. Merantau abit ghâllu, dâlâ kaloppaè ka bhâsa romana. Nèng ri-bâri'na bâdâ orèng jhâ' pon merantau ka mana, pas kaloppaè ka bhâsa daerana. Kok ma' ta' maso' akal? Pola makè merantau 30 taon, masa' pas ta' enga' ka bhâsa asal? Pakon enga', na. Ghulâ andi' carèta. Kaulâ malem Sètto sè tapongkor, dhâggi' kan malem Jumat, kan? Kaulâ malem Sètto sè tapongkor ngèssè'è pangajiân neng Jeddah kilometer 10. Jeddah. Dâ' bârâ' kanto. Dhâggi' dâ' bârâ' kanto, Jeddah. Kilometer 10. Dihadiri oleh Konjen RI, Pak Suharyo. Konjen RI Saudi Arabia bagian apa, Pak Suharyo bân Pak Handoyo. Hadir bâkto ka'dinto. Bâdâ rèng Arab. Rèng Arab. Pas toju' ghi. Pas ngètèk. "Abhâsa apa engko'?" Pas aku apa bân ta' ca' Arab, can ghulâ. Apidato ca' Arab dâ' remma rè. Ngètèk kok, tabu' ghulâ. Rong-saborong ghulâ sè èbâca. Tapè engko' mennang arè sè entar rè bânnya' rèng Madhurâ è bâbâ. Masa' aku apa bân ta' Arab, can. Tapi ternyata apa yang terjadi? Pas atolè ghânèka, ini ternyata asmana Syekh Ahmad. Pas atolè sanèka ka ghulâ. Bârâs. Bâh. Ma' bârâs, rè, kan. Bhunten, nèka bânnè sè kilometer 10, neng è Ka'kiyah, sè è Mekkah. Sè è Mekkah. È Jeddah, laèn polè. Doktor Fahmi nyamana. Guru besar Madrasah Salatiyah. Ghânèka sè Arab ghânèka. Ki Ahmad, Syekh Ahmad yang bârâs. Ma' bâdâ rèng Arab tao ngoca' bârâs, rè, can. Ya, akhirnya saya jawab, "Èngghi bârâs. Engko' orèng Madhurâ kèya." Ah, akhir ghulâ mator, mator. "Ajunan lahèr è Madhurâ?" "Enjâ'. Kèng tang eppa', tang emba rèng Madhurâ. Kèng engko' tao Madhurâ, ya nga' rèya la, ta' bisa abhânta alus." Èngghi. Ghânèka rèng Arab, lahèr è Arab, abhânta Madhurâ. Masa' rèng Madhurâ pas ghun marantau ka Arab, dâlâ kaloppaè ka. Iyâ, ghellur, ghellur. Dhâddhi jân ghulâ, yo, ghulâ mator ka sampèyan. Empèyan nèka kodhu enga' ka asal, asal. Nèka asalla nèka. Lèghâr nèka. Alhamdulillah, èkaènga'è polè. Mandhâr terros enga'. Amin. Pas ghi' adhâbu, bân taon beliau ghi' èyaholna. Nèka la mènta ka ghulâ nè, taon 2026. Dhâddhi bânnè 2025, 2025 taon dâteng, 2026, nèka mènta ka dân ghulâ. Marè bherri' tangghâl ampon. Jadi kita ketemu lagi tahun 2026, semoga kita tidak almarhum. Tako' Pak Musleh sè lè nyèbuwi. Kan sèbu rè kan 2 taon 10 bulân. Èngghi para' dâpa' pas mon pas matè dhâggi' ghulâ rè kan. 2026 pangara Kè Musleh kok ternyata lè nyèbuwi kok. Kèng bhunten ghulâ mon matè bhunten ta' kèra hadir. Ghulâ mon pas matè, pas hadir, insyaallah ta'ala, sampèyan buru kabbhi, insyaallah. Buru kabbhi sampèyan. Yâ, masa' pas dhâddhi nabi dhâtu, dhi. Mangkana sampèyan, ghulâ segghut ngoca' mon nabi dhâtu, palambâ' dhâddhi orèng, palebur asadhâka, pompong kita èsadhâkaè. Palebur abâ-rebbâ, pompong kita èrebbâi. Mon orèng nèka parappa'na èbâ-rebbâi, ghâru pas arebbâ'â dhibi', buru orèng. Jhâ' ghulâ nèka, ghulâ nè andi' keyakinan, orèng sè wafat diharap hadirnya itu hanya satu mangkèn nè, ghulâ sè nemmo. Sèra? Nabi Muhammad. Mon laèn napa nèka para tako' jhâ' la pola. Pawali'in ghi aèn mon parabu. La pola, mèyan. Kèng Nabi Muhammad, oh, diharap kita, bukan dalam mimpi, langsung di hadapan kita, kita harap. Mangkana, mènabi marhabanan, ghulâ bân sampèyan, mènabi sholawatan, pasti marhaban ya Nurul Aini, berarti diharap kehadirannya. Satu itu cuma yang diharap kehadirannya. Mon laèn, tako' nè, jhâ' makè embu' dhibi'. Pantar ka kobhurna. "Assalamualaikum, Bu." Wah, jawab, "Waalaikumsalam." Bârâs, congo', bur. Bhender, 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 bhender. Bângal sampèyan mon pas embu' sè sobung omor pas dâteng. Bângal sampèyan. Enjâ' ra ongghuwân. Jhâ' rèng bâ bâu mènyan, ambu, Bu', ambu, Bu', dina, Bu', dina, Bu', dina, Bu'. Dina èpatèhana bhâi bâ'na, yâ, Bu', yâ. Dina jhâ' entar, Bu', malèng èkowa. Ghulâ matè, Pak. Atau korsèna, Pak, ngokos, Pak, pidato, ghulâ buru kabbhi. Ngoca', ngoca', Pak, ngoca'. Kabur, bântèko. Arapa, Ki? Aduh, kiyaè dâlem, Pak. Wah, dina pidato, iku. Tapi Nabi Muhammad diharap kehadirannya. Lerres apa? Wuh, jhâ' orèng sè terro amèmpè, nèng, terro amèmpè Nabi Muhammad, ya Allah. Teng-matètteng, ta' mèmpè, jhâ'. Ma' onèng, ghulâ polana. Ghulâ ta' bânta orèng, na. Tarèng mon embiyan, nèng segghut nèng mèmpèna. Tao jhâ' mèmpè apa? Kaulâ kadhâng binèng è YouTube, ya. Di YouTube, terus di TikTok, mendengar ada orang, "Saya bermimpi Nabi Muhammad, saya bermimpi Nabi Muhammad." Ghulâ pegghel ka bâ', ghulâ bâdhi pegghel ka sè apidato rowa. Pegghel ka ghulâ. Jhâ' engko' bilâ, ya. Ma' ta' lemma. Palèng ghun seksek, ya, Pak. Coba sa'ap, ro. Cermet, ko. Anu, karena mungkin ghi' nga' ghulâ nè kotor mungkin, tèngghi. Tèngghi. Kotor. Kotor, nga'. Dhâddhi ngara dulu akot-lokot, ghuru ngara, Nabi ta' rabu, ya. Kèng mon embiyan nèng jhât bersè-bersè dinna', ya. Tao apa kèng bersè marè abheddhâ. Mandhâr-mandhâr è rabu'na Nabi, amin. Walau dalam mimpi, amin. Pola pas ghulâ bân sampèyan pas èrabuwi Nabi dalam mimpi dhâggi' malem, amin. Salam malem Jumat Manis dhâggi', ya. Allah. Huh? Oh, bos sangara. Malem Jumat Manis. Aduh, ya Allah. Ya, jhâ' andi'an. No, ghâllu. Jhâ', jhâ', jhâ'. Jhâ', jhâ' andi' ghâllu. Ya, mon anu, mandi ghâllu. Pas mandi ghâllu. Pas socè ghâllu. Apa, jhâ' pas mon junub è rabuna malah pola. Jhâ' apa, sè awudu, sè tello macerreng sabhârâng è rabu. Mangkana jhâ' pon mènabi dâlem kabâdâ'ân junub, ghulâ bân sampèyan jhâ' tèdung èkowa. Malaèkat ta' nyemma, jhâ'. Jhâ' ta' nyemma. Pas malolo malèndhu, malolo. Dhâggi' pola, pola, pola dhâggi'. Maca sholawat dhâggi' bânnya', ghi? Oh, bânnya'. Pampos, Pak. Ko' molaè dhâggi', molaè satèya ko' maca sholawat sampè' dhâggi', sampè' kol 12 malem. Empa sampè' 20.000. Si, sanèka. Wah, ternyata sampèyan sampè' 30.000, pangèddhâ, Pak. Coba. Ngèddhâ, Pak. Bâdâ tèra'. Uh, ya Allah. Dâpor katono. Sangko' mèmpè, padâpor katono. Dan pangara lèsok lebunga pola cè' tèra'na, "Ya Allah, padâpor katono." Ya wis ngala' tèmbhâk. Aduh, lesso. Kan ghulâ onèng acarèta neng YouTube, kassa'. Ghulâ andi' haddam lambâ' nyamana Mat Bakri, ko. Sèdhâna nèka èkamèmpè orèng. Ka'dinto sampè' ètowat, dhuliyân Mat Bakri. Bâ'na la èambâ' Kanjeng Nabi sanèka. Sèdhâ, pas. Ya Allah, can ghulâ. Arè haddam ma' pas nyalèp ta' ngebbel, can ghulâ. Ghânèka sè sambidhân ghulâ malolo mon ka pangajiân. Pak Kiyaèna dâ' apa? Mangkana kiyaè nèka ngabâ-abâ nèka ta' nèng meremehkan santrè. Mangkana akadhi Ki Lirboyo jâèpon, bâdâ kiyaè polè, pasèra? Èngghi, Ki Muntasor. Ki Zubair Muntasor ghâto. Ki Muntasor ghâto manto, ngghi. Manto dâri Ki Imron. Ki Imron ghâto pottrana Syekhona Kholil. Ki Muntasor ghâto jâèpon dâri Yaman, Ki Muntasor Al-Yamani. Ki Muntasor ka'dinto mènabi ajâgâ'ân sobbhu, mon kèra na'-kana' ta' dhuli jâgâ, ghuru jâgâ, jâgâ, jâgâ. Ghuru mon bâdâ anu, can, la parappa'na bâdâ pangajiân, bâdâ napa, ghuru. Pas teppa'na morok, pas bâdâ sè sarèn, ta' èjâgâi, can. Anapa, can? Tako' mèmpè Nabbhi. Dhâddhi, mon bâdâ è kellas, ghuru, mon bâdâ è kellas, ompama, enga' empèyan nèka ngajhâr, pangèddhâ morèd. Jâ', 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 jâ'. Mon kiyaè lambâ' nga' nèka, can. Jâ', jâgâ, jâ', jâ'. Kèng mon mangkèn èamallaghi, insyaallah tèdung kabbhi ta' kana'. Jhâ' santrèna ler-meller. Sampè' bâdâ kèyaè ka'dinto para rabu, bâdâ sèttong kèyaè. Kènto alomampa è ajunna santrè kènto. Nondhu' jâ pon anapa? Tako' bâdâ santrèna sè wali. Allah, sosani sampè' begitu. Tako' tang santrè bâdâ sè wali, abâ' polana ta' wali. Kan sè parlo ka Allah nè ta' èpangghi, napa kèyaèna, napa santrèna? Lerres napa bhunten? Ta' èpangghi. Enga' ghulâ mangkèn nè. Ta' langkong nyo'on sapora. Tugas Musleh ini hanya penyampai, muballigh. Mangkana èkoca' ad-da'i ilallah, tokang jhâng-ajhâk ka Allah. Polana bâdâ dhâbu, "Ud'u ila sabili rabbika." Ajak itu Muhammad, orang-orang itu ke jalan Tuhanmu, bil hikmati, kalabân cara hikmah, wal mau'izatil hasanah, wejangan, wajadilhum billati hiya ahsan. Kalau mau diajak berdebat, ajak berdebat, tapi dengan cara yang baik. Jhâ' bân-srombân, jhâ' adu mennang. Jhâ' adu mennang. Kita itu kalau berdialog, kita harus siap menerima kebenaran keluar dari mulut siapa saja. Tidak boleh kita menganggap bahwa kebenaran harus keluar dari mulut kita. Lha ka'dinto bisa saos è bâbâ ka'dinto sè lakè' sè bâbinè'. Bânnya' orèng sè parlo ka Allah. Musleh ta' parlo. Kamma kè jhâ' kaulâ rèng tanè. Rèng tanè jârèya ampo sè parlo ka Allah. Ma' bisa kè? Kalakowan palèng berrâ' nèka tanè, Pak. Ayo, tawar saja. Palèng berrâ' tanè. Ma' sanèka. Sè terro ollèya bherrâs bârâmpa bulân. Manjhâ'na, ghuru, ghân manjhâ' bhâi berrâ'. Dâri berrâ'na manjhâ', ta' sempat sakemmèya ka compo' akemmè. Makana gini. Mè' sapa? Akemmè sapa? Kan Juni. Makè akemmè ka roma, jhâ' cè' jhâuna. Akemmè sapa? Marè sapanèka bâgi rao, onèng rao. Rebbhâ. Marè sapanèka san la abuwâ, bhindhârâ mano' dâteng. Siyah, ta' noro' namen. Padâ oteng. Ma' bocor bhindhârâ mano' dâ' sakola. Èberri' rèng-orèngan bân rèng ghuru jhughân, bi' rèng longos. Aro lè èsangghu orèng ongghu, lè buru, jhâ' ta' sakola jhâ'. Lè èsangghu, padahal ghuru rèng-orèngan. Kèng sè maghuli orèng buru kabbhi. Ghuru mon ètoro' ta' mèlo. Marè sapanèka bâgi ngarè', mangkèn ngarè' can rèng compo' bâgi aghâbbhâ, èpoppo padhina. Ghânèka rèng moppo padhi dhâng-kadhâng pas ghi' ta' langkong, kerja sama bân sè ngasak rowa. Bâdâ rèng ngasak padhi kadhâng, ghi' kerja sama. Ta' mèlo. Buh, berrâ'. Coba mon rèng majâng rèng sampèyan semma' ka tasè'. Ta' langkong nyo'on sapora. Bhândhâna ponapa? Mellè parao. Sehat bhâdhân, pas bisa. Kor la siap ngano omba'. Ampon ollè. Noro' ngobu jhuko'na. Jhâ' Allah sè ngobuwâghi. Empèyan ghun tar ngonè'è. Bilâ malem tertentu lè konè'è jhuko' la ollè polè. Masa' sampèyan menabur benih èparajâ-èparajâ, pas èkala' kan bhunten. Buh, tanè nèka berrâ' nè. Dhâghâng. Apa sè èkaberrâ' dhâghâng? Jhâ' ghun kanèn, wah, ghun nebbhâs sekian. Tèmbhângan. Iyâ, mon jujur tèmbhângnga. Mon ta' jujur tèmbhângnga. Paghi' ècampor, èsambâi. Sè jhubâ' èsambâi, bân sè bhâghus. La noro' bhâghus. Sè alako pasèra? Tanèna. Dâlâ keldu' sè anyama kanto nè. Bhender. Enga' namen, pas namen cabbhi. Kadhung ta' paju, èbâghi orèng ta' endâ'. Namen tomat, kadhung modâ. Èkabâi apa jhâ' tomat? Ma' onèng bâ'na ghi' Musleh. Sè lebur è compo', kan adhâ'âr è compo' kan gratis santrè. Dhâddhi dâpor ghuru bilâ la pessa' tomat. Orèng cè' bânnya'na ano tomat, aro berarti la modâ tomat. Sampè' co'-bucco' è roma, è dâpor, bi' ghulâ maso'. Buh, ma' tomat malolo can ghulâ. Parappa'na modâ mon sanèka ghânèka. Mon larang, iyâ ma' sapa sadhâjâ ka roma. Ango' èjhuwâl. Cabbhi, wah, bânnya' cabbhi è roma, bânnya' rèng ater. Ghuru berarti. Modern la. Mon larang, yâ tadâ' maso' ka tèmbhângan, è. Temmo bi' ghulâ. Nah, oleh karena itu, mangkèn ghulâ matora ka panjhennengngan. Ghulâ atas nama orang, ta' langkong, sebagai pelaku dakwah. Ghulâ berterima kasih ka alumni-alumni sè ajunan ka'dinto èmot ka ghuru, bân ka'dinto akan mengajarkan kami-kami yang muda-muda ka'dinto untuk tetap èmot ka ghuru. Karena dâ' budi mon èrot-torot bânnya' rèng ta' enga' ka ghuru. Betul? Pas aromasa, polana ghuruna pa'-empa', or ghuruna lèma', nèka pas ta' endâ' dan ta' nganggep ghuru ka sè laèn ghuru, pas nganggep ghuru ka sè lebbi di atas. Conto, ta' langkong, ghuru ngajhi. Marè sanèka pas maso' ka pesantren. Marè sanèka pas kuliah ka luar negeri. Jhâ' la ka Mesir, jhâ' la ka Yaman, jhâ' la ka ka'emma. Lah, ghuru ngajhi pas kaloppaè, nè. Pas adhâbu, "Guru saya adalah sè è Yaman, guru saya adalah sè è Mesir, guru saya adalah sè ka'anto, sè ka'anto, sè ka'anto, sè neng Uzbekistan," dan lain sebagainya. Ghuru ngajhi ta' enga'. Lah, nèka mangkèn kabânnya'an. Èngghi kan? Tapè ghulâ è ka'anto nèka, ghulâ luar biasa. Ini kok bukan orang-orang yang biasa-biasa. Pejabat ada. Terus kemudian guru-guru è kiyaè jhughân bâdâ, Pak Kalèbun jhughân bâdâ. Tapè ghi' enga' ka ghuru ngajhina, nèka adalah sebuah langkah yang sangat luar biasa. Mandhâr bân Allah èbâlessa sè langkong samporna. Tapè ghulâ yakin, nèng, nèka bâlessan ta' kèra èbâghi mangkèn. Kapan, Kèyaè? Ka poto-potona bhâkal dhâddhi rèng molja ghulâ. Poto-poto dhâddhi rèng molja ghulâ. Ta' kèra èbâghi mangkèn. Mon èbâghi mangkèn ka ka'emma, jhâ' omor bâ'-abâ'ân la para'. Kè mon èbâghi ka na' poto, la ghânèka sè sambi malanjhâng omor abâ'. Èngghi napa bhunten? Mangkana ghulâ ta' langkong, ta' langkong, ollè usul ghulâ. Empèyan mon mènta rejekkè, mon lè seppo-seppo ngabâ'-abâ'ân nèka, omor 60 kono. Jhâ', Pak, nyo'on rejekkè sè lancar, sè bânnya', para' tadâ' la. Persediaan para' tadâ'. Jhâ' lebbi ntem mon. Mon seppo-seppo nèka, nyo'on sapora. Dhâri sadhâjâ dhusa sè pernah èkalako. Kamellerran, kajhângghâlân, sè bâ'-lambâ', nyo'on sapora. Na' poto, ya Allah, berri' rejekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya'. La na' poto bhâi, pon. Jhâ' rèng mon na' poto ghuru bhunga, pagghun abâ' noro' bhunga, kè. Bhender, bhender. Mon sampèyan nèka mana ada orang, orèng seppo sè iri dengki kepada anak, seppo malarat. Anak nèka jhân sukses, kita ta' kèra iri dengki. Bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Mon bâdâ ana'na jhân sukses, pa-apaan cermet? Apa jârèya? Ma' pas tang ana' dhâddhi rowa, jhâ' engko' ta' dhâddhi rowa. Apa jârèya? Apa jârèya? Dhuli bhendhem, ra. Orang tua dan guru itu yang hebat apa? Bila mana dia dikalahkan oleh anak didiknya. Dhâddhi mangkèn ghulâ ghuru. Pas anak didik ghulâ lebbiyân bân ghulâ, itu ghulâ berarti hebat ghulâ. Gitu loh. Empèyan andi' ana', ana'na empèyan lebbiyân bân empèyan, berarti empèyan hebat itu. Nèka, nè. Empèyan rèng tanè, matemmo pottrana bhâi ka manto kèyaè. Wuhu. Ro'om. Iyâ, mayu. La èobbhâr la. Apa kèng soro ambu, lo? Ajhârâ kèng alarm, Mas. Bârâmpa la? 44. Oke, pas sampè' sajhâm. Nèser, tako' coco' modâ. Wih, nèser, 15 mennit aghi'. Apa? Hah? Ghân kol 4? Èngkèr kan dâri lao' enneng ko' jârèya. Aku jauh. Wah, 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 wah. Sia. Si, ma' dâlâ histeris sanèka, ya. Èngghi, aku jauh, engkau jauh, aku dekat, engkau dekat. Si. Nyanyina Sam Bimbo lambâ'. Itu kepada Allah. Aku jauh, engkau jauh. Bila aku menjauh, engkau mungkin akan menjauh. Aku dekat, engkau dekat. Bila aku mendekat, engkau pasti akan mendekat. Kan hadis qudsi. Mon bâdâ orèng masemma' ka engko' sakèlan, bi' engko' masemma'a Sajengkal. Mon bâdâ sè ma' sajengkal, mon bâdâ orèng entar ka engko' adhârâ, engko' berkah. Lah kan lebih dekat. Itu sambimbo lambâ'. Lambâ' ghi' enga' bhâi. Nyanyian towa jârèya, ta' kèra tao jâ' mon sedheng ngodâ. Lanjut, ghi. Terakhir. Nang raja kun, oh, ya, kan. Alah, nang, cè' du kèra. Terakhir, begini. Kaulâ matora bahwa lembaga pendidikan Islam paling awal itu adalah musholla. Langghâr. Sebelum bâdâ madrasah, bâdâ langghâr. Sebelum bâdâ pesantren, bâdâ langghâr. Mon nginep, mon sampè' nginep, bâk abit, nèka pas kemudian diasramakan, maka pas menjadi pondok pesantren. Mangkana bâdâ pesantren, bâdâ pondok pesantren. Èolangana polè, bâdâ pesantren, bâdâ pondok pesantren. Tahajuddin nèka pesantren. Kèng bânnè pondok pesantren. Paham, ghi? Lu-ghulu, ghâruwa pondok pesantren. Ngartè, mè? Mengapa? È ka'anto diajarkan agama, ilmu agama, ma'lè ngartè ka agama, cuma tidak diasramakan. Itu namanya pesantren. Tapi ada yang diasramakan, maka itu dinamakan pondok pesantren. Paham, ngartè jelas, pon, ghi? Dhâddhi, makè ka'anto bhâi nyamana pesantren Tahajuddin, ta' sala, jâ. Kor jhâ' nyamaè pondok. Polana tadâ' asramana. Ngartè, ghi? Pas mangkèn bâdâ istilah bâk Inggris, nyamana boarding school. Si, bâdâ, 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 bâdâ. Boarding school. Dhâddhi asakola nèka bâdâ boarding school. Mangkèn nèka bâdâ madrasah-madrasah ènyamaè boarding school. Nah, ternyata boarding school ghânèka, bânnè school-school ghânèka. Ghânèka ternyata ya pesantren. Mangkana mangkèn bâdâ nyamana rumah tahfidz. Bhender, ghi? Bâdâ roma nyamana rumah tahfidz. Itu dihafalkan Quran. Nèka èkoca' boarding school. Kenapa kok tidak dinamakan pondok pesantren? Lah, nèka mangkèn bâdâ penemuan polè. Pondok pesantren itu baru bisa dinamakan pondok pesantren. Satu, ada pengasuhnya. Dua, ada asramanya. Tiga, ada santrinya. Empat, ada lembaga pendidikannya. Lima, ada tempat ibadahnya. Itu baru dinamakan lengkap pondok pesantren. Dhâddhi, mon ghun rumah tahfidz, tidak ada lembaganya, tidak ada tempat ibadahnya, masjid bân musholla, dan tidak ada bernama pengasuh dan santrinya pèra' ghun kassa', ghuru dinamakan boarding school. Bâdâ sè sanèka? Ta' tao. Perkembangan terkini, perkembangan terkini. Dari mana sebenarnya pondok pesantren itu? Embrionya, sala pondok pesantren itu dari ka'emma. Sala kèng tadâ' nyamana, orèng-orèng sè lebur ngajhi ta' ghellem ghubâr ka dâlem, jhârâng. Ka sèra? Ka Nabbhi Muhammad lambâ'. Sèra? Ashabus Suffah. È Madinah. Dhâddhi, nep-ngènep. Kadhi sèttong conto, alumninya Abu Hurairah. Abu Hurairah. Kèng ta' anyama pondok pesantren. Kemudian dilanjutkan, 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 pas dâpa' ka kanto nyamana Wali Songo. Nah, Wali Songo nèka pas bâdâ pesantren-pesantren. Pondok Pesantren Muria, bâdâ Pondok Pesantren Giri. Dhâddhi, padâ pondok pesantren, pas èterrossaghi bân è kèyaè samangkèn sebagai pelanjut Wali Songo. Sènga' jhâ' kaloppaè kaulâ bân sampèyan ka Wali Songo napa nèka. Molaè ta' talampes, karena yang merintis di Indonesia itu adalah Wali Songo. Diakui atau tidak adalah Wali Songo. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto, jangan sampai lupa. Fatihah Wali Songo ka'dinto. Hafal panjhennengngan? Sapa'an, mayu. Abdul Qahar. Sala ghi. Berarti ta' apal, padahal èpancèng, mon. Sunan Samaan, mayu. Ampèl. Sapa nyamana? Raden Ahmad Rahmatullah. Terus, Sunan Giri. Polè. Yâ rowa la. Sala, nompa' bis, kat-mangkat, Pa. Fatihah. Padâggi'ân sampèyan, dâggi'ân pas, ponapa, harus kenal kepada sejarahnya. Jadi Indonesia itu begitu. Kemudian diteruskan oleh para yai, nèka, para masyayikh nèka, èterrossaghi sampè' terros mangkèn, malar moghâ dârâjâ barokana. Malar moghâ dârâjâ manfaatta. Kaulâ bân ajunan malar moghâ na'-ana' poto dhâddhiyâ na' poto sè soleh-solehah. Pon, empèyan mon terro dhâddhi na' poto sè soleh-solehah, na' potona jhâ' panyèngghâ, jhâ' pajhâu dâri lembaga pendidikan dan lembaga ibadah. Masjid dan tempat pendidikan nyamana madrasah atau lembaga pendidikan setingkat napa saos, jhâ' pajhâu dâri ghânèka. Mon empèyan pajhâu, lobâr empèyan. Anapa? Karena terus terang, pondok-pondok pesantren dan lembaga-lembaga pendidikan punya misi untuk mateppa' na' poto, kèng san kalowar dâri madrasah, kalowar dâri pesantren, sè marosaka la anganga sanèka, pon. La anganga, pon. Mon istilana ulama, patè'-patè' èkowa. Anjing-anjing itu sudah, dan serigala sudah mulai menganga, ngèkè' ana'na sampèyan. Napa patè'-patè' bân serigala-serigalane? Iyâ. Anganga nèka, pon. HP nèka anganga, pon. Nèka sè maancora. Ta' langkong, dhâbuna Gus Baha, kita itu, tingkah laku kita akan diatur oleh apa yang kita baca. So akal nè. Dhâddhi nèka bhâkal èator napa yang dibaca oleh kita. Mangkana mon rèng lambâ' nèka para rabu prinsipnya kuat, karena yang dibaca itu adalah tèngkana ulama lambâ', bânnè rèya. Mon mangkèn jhâ' bhunten, yang menjadi bahan pembanding itu apa? Media sosial. Anèka èsoro napa bhâi, pènter, mangkana ènyamaè smartphone, telpon pintar, dâri pènter èsoro nyarè apa, tao? Èsoro nyarè sè ghus-bhâghus, onèng. Pidato, klik, kalowar YouTube. Karè mèlè kèyaèna. Mènta'a kèyaè sè alim allamah, kalowar Gus Baha. Kalowar Ustad Dussamad. Gini, gini, gini. Kalowar Kiai Haji Baswera. Mènta'a sè bâk, anu, kalowar, kalowar. Ampon, ghenna' nèka. Kèng nèka sè èajhâk bhâghus endâ', èajhâk jhubâ' cè' endâ'na nèka. Èajhâk abhânta orèng, endâ' nèka. Jhâ' namoy ka compo'na orèng, padâ neggu' HP. Orèng bâdâ è adâ', polana ta' ghellem kalowar sè anyama kopi, èrasanè lèbât HP. Kerrèng. Paè jawaban sèttong. Apes. Sè èrasanè ta' tao, ten. Anapa ma' ta' tao? Èsangghu ta' arasanan. Jhâ' colo'na neng-enneng, kèng ghârighi' sè ajhâlân. Bâdâ tadâ'? Bânnya' ta' bânnya'? Empèyan arasanan kaulâ, kaulâ ta' onèng, ten. Padahal empèyan lèbât WA ka orèng laèn. Kè Musleh, jhân lempo. Ayo, bukka' pon empèyan. Iyâ. Jhân celleng. Kaulâ ta' onèng, ten. Jhâ' ghârighi'na sampèyan. Mangkana dhâbuna ulama, apa yang dilakukan oleh jari-jari, hukumnya sama dengan apa yang dilakukan oleh mulut, oleh lidah. Dhâddhi, mon arasanan orèng ngangghuy lidah, nèka dhusa. Maka juga arasanan orèng ngangghuy jari-jari, ngangghuy ghârighi', padâ dhusa. Mangkana ghu'-lagghu' sè abhânta ghârighi'. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu, nèng arè kiamat, colo'na konci bi' engko'. Des, tanangnga sè abhânta, ghârighi'na sè abhânta. Sokona sè dhâddhi saksè. Ayo, tanang kèra. Yang pernah anu rowa, ta' ngartè ya, nih. Halo, dan ngodadan yang pernah rowa. Rowa. Apa? Jadi ya laporan deh, ya. Biyan pangoca', "Kaulâ ta' ngakowa." Ta' ngakowa bârâmma mon tanang sè abhânta? Colo' lè kancèng. Anapa ma' colo' èkancèng? Kan cè' jelas jhâ' mon colo' nèka segghut lècèk, segghut ta' jujur. Colo' nèka segghut ta' jujur, lho. Mon bârâmpana otang acora' nyerra, adu malem. Ternyata sampè' sataon adâ' apa. Bâdâ. Mon ghi' aotang apa ngoca'. Kor ghi' ta' maghrib. Kor ghi' ta' maghrib. Konè'è. Ghi' ta' maghrib la konè'è. Èberri' ongghu. Jhâ' ghi' ta' maghrib, ta' ètemmo jhâ' ghi' ta' maghrib. Lagghu' apa du malem, apa tello malem. Sampè' 3 taon ghi' ta' maghrib. Padâ bân orèng pangoca', "Engko' entara ka romana bâ'na dhâggi'." Bilâ? Marè Isya, èko. Iyâ, ta' ètemmo marè Isya, bisa kol 1, bisa kol 2. Dântè'. Magello'an, Bang. Apa polè, Bang, ngangghuy WA? Duh, jâ' WA jârèya. OTW. On the way. Berangkat, orèng ghi' ngèdhâ. Bhender, ghi? Bânnya' mangkèn. Malem mangkèn nèka dhâng-kadhâng para rabu orèng pas ngoca', "Jhâ' jur-jujur ghâllu bâ'na." Arapa? Orèng jujur tadâ' kancana, kowa. Ya Allah, mon neng-enneng terro ollèya syafaat dâri Nabi Muhammad, tapè akhlakka Nabi Muhammad ka'dinto ta' patè toro'. Ya, dim. Bagai bongko merindukan bulan. Iyâ, jhâ' orèng la bungko, iyâ, terro ka bulân. Jhâ' iyâ sè bân ros-loros sènga' nèka entar ka bulân, dimma? Iyâ, mon dâteng bulân, iyâ. Iyâ, mon dâpa' ka bulân, dimma? Sobung. Alhamdulillah, demikian yang bisa saya sampaikan. Bersambung sampai tahun 2026. Ghu'-lagghu'. Empèyan onèng napa èssèna pidato ghulâ? Mè' pas malolo sè ro-terrossaghi. Mon sè pidatoaghi molaè ghellâ' ta' ngartè. Apa sè èkangartè, empèyan? Alhamdulillah, mayu molaè kana'. Berarti ma' adâ' ollèna sakalè, ta' ènggi. Dhâddhi, pèra' ghun ngabâs bibir, pèra' molaè ghellâ', iyâ. Otabâ ngabâs mik molaè ghellâ'. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo manfaat sè èkaollè. Iyâ, ta' osa pas kodhu apal sajjhâm, tapè bâdâ hal-hal yang penting mungkin ada manfaatnya, nèka malar moghâ bisa èamallaghi. Saka'dinto, korang bân langkong nyo'ona sapora, langsung duwâ nèng. Langsung duwâ ènggi. Ayo, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma taqabbal wa awshil jami'a tsawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhihi as-sa'ah wa fi hadzal yaum, wa ma tasaddaqa bihi shahibul hajah hadiyatan wasilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa awshil tsawaba khassah, wa awshil tsawabahu khassah ila hadratil marhum Kiai Haji Mas'ud. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, wa wassi' madkhalahu wa naqqihi min khatayahu kama yunaqqa ats-tsaubul abyadu minad danas. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Waj'al tullabahu wa dzurriyyatihi wa talamidzahu minal ulama'is shalihin, al-mujtahidin, al-amilin, al-muwaffaqina lil khairat, الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم، الفائزين بسعادة الدارين، الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام، في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.